Engkai kok khanai mani boni ama baboni kok je khana mani te engkai mane belai khe borok kost tonga ajaga o tongai naita bithirok to je nane ri tongo je sari na sari tongo haifano o je rogi bokhe belai khano sirik jak mane phan ga sirik kabui tongo banjiliya ba tongmaliya obahaike obohni jalano tuita engkai bithiri bose hamli arobo engkai borok tamo sagano japanang grasitum tawo kisa nogon ma phailasinai mane himaya tamaya jodi musasakpano ong thanga hangkai abote bo bejoada no ngia abono tini bejini bisingde kisa clear khairi sunan Puilano lamso sinite taukte book sono sinite Mr. RD Hacker YouTube channel ngete taukte book song tini mapling ko baje thanai salu sinite bokjuk Sanjana Debromano sinite Tei Lukurok hamjam nguroi eba choba choklai rohormani yaglo tabsugara sinite bokjuk Sanjana Debromano Mumbai Hims Hospital abahike sakham nainani bagoi talangmani yaglo eba tabsugara sinite bokjuk Sanjana Debromano Mumbai Hims Hospital ni tabsugara nogo to bunani hine eba bai kok therang utinai tini chalo sinite bokjuk Sanjana Debromani Minite Pumama Chinite Tei Lukurok update dika eba Kok Kwchar Kha tamne mele tabsugara Chinite bokjuk Sanjana Debromano Mumbai Hims Hospital tlangmani yaglobo a hospital ni tei doctor bini tei bemarong nuginai eba abahai nainani bukhako abahike khlaijak yangai tongkhani nai abai kok therong ni bisingtibo tinin chalo Chinite bokjuk Sanjana Debromani bini tei Pumama Kok Kwchar Kha Engete ta amoni yaglo tabsugara Chinite Tei Lukurok belaikno Chinite bokjuk Sanjana Debromano teinai belaikno kok belaikno phai tongmai kya tamne mle asuk saya nang yawi eba Chinite bokjuk Sanjana Debromano hamrinani bagui soba sokhlai eba bahirang jogar khlai rohormani yaglo tangi tabsugara abahike Chinite bokjuk Sanjana Debromani bagui abahike samuro khlai jagya binite langmanose mothangi tobunani bagui abahike thanai salogo sobamani yaglo eba tangi tabsugara bono abahike Chinite bokjuk Sanjana Debromano abahike tebo ajaga je hamri manani nohriya pano tangi kobni jaga o talangai hamrinani saito gyani nai abai kok therang otoi bo belaikno tabsugara Chinite Tei Lukurok ko phai tongka tamnele tabsugara Chinite bokjuk Sanjana Debromani abahai hamnani bukhago thangya pano eba rang puisani sotong phano Chinite Tei Lukurok tobo tabuk phano Coba goi eba binite langmanse mothangai tobunani abose wansong laija tamne mle rang puisa se kotori yahni nai ta rang puisa nangkangge je mansak Chinite Tei Lukurok sobanani hinibo thanai salogo bo kokri mani ro bosang nogui manka haipano tabsugara Chinite bokjuk Sanjana Debromano abahai Mumbai Hims Hospital tlangmani yaulo eba ajago hamnani nohliya eba Chinite bokjuk Sanjana Debroma binite sak bemar eba soriro parijagui hopung sapungno kabui tongo hini sawo eba abahai samani yaglobo tini salo Chinite bokjuk Sanjana Debromani tei bini Pumama abahai tabsugara bokjuk Sanjana Debromano Mumbai Hims Hospital ni tabsugara nogo tobunani eba abahai belekno yapri sajaga hinai abahai kok therong otoi naibo tini salo Chinio takuk kok kenga eba abahai Kok Kwchar Kha tamne mele Chinite bokjuk Sanjana Debromano abahai Mumbai Hims Hospital tonigoibo hamnan hulia nge tabsugara kami wo eba nogo toboi je mantei naisinani nei abahai kok therong ni bisiktibo binite bokjuk Sanjana Debromani binite ma phasong abahai wansong ni bisingtei tabsugara abahai nogo phaisinai nei abahai kok therong otoi neibo sawi khnarika henge singjata kobi kok sanani thangkake Chinite bokjuk Sanjana Debromano teinai tamne mele sing abahai ke ahai jagat langibo hamya eba ahai jagat langibo ngya nei wansogui tongkangke sing salayata tamne mele borong ni langmano sing mothangi tonane henge sing rang puisano abahai ke se kotor wansog yawoi sing samungsi khlainani nango eba saidogoi se nainani nango abahai wansong ni bisingtiche sing borong ni langmano mothangi mannai hingga abahai Chinite Tei Lukurok thanai salogo Chinite bokjuk Sanjana no thanai salo sobamung ni bisingtei abahai rang jogar ngya hangke sing teoisa sobanani bo kok rijak eba teoisa abahike sobamani bisingtibo tei family ni borok tabsugara Chinite bokjuk Sanjana Debromani bagui teoisa abahike saidogoi naikangke ba belaikino jawota
kamni wala baike rang puisa no abahaike kotor wansogoi abahi borok ni kaisa langmana abahaike sikon wansogoi samong khlai gangke abahaike belekina abahai langmarong no mothangi tunani kokto kokota gabno tungin no sang sinitei Mr. RD Hacker YouTube channel bising tibo sinitei tipra salokorong no sang Kok Kwchar Kha musungota pharingkete taokte bo songseng bise kok sihawi tini chalo sinitei bojok Sanjana Debromani binitei bumama tabusuk jara bojok Sanjana Debromano Mumbai Hims Hospital ni nogoto boi phaijina hinei samani yagolo eba bai kok therang motoi sengkisa kamke binitei bumamani khongni bisingtei eba mamplim bisingtei sengkisa kamke bujoi nalena hengite taokte bo sono kisa kamke nai tongdi tini no mampli no phumka ham jotono no tini haino hai Sanjana no tui kok thaisa thani sanan bagai ma phaipiuga bidibu khlainai sung kaisa step manna phiuga Sanjana no tui tamo himale Sanjana no sung thanai 24 tariko Hims Hospital boti khlai rimani yagulo doctor rok to bono treatment khainani bagai yasakha haifano Sanjana sori belai khaibari jongmani bagai bini properly borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline amno follow khaimayang tongkha ngai horokai to bini sak rok belai khaina kosto manjago bo dili mane hopong sirigoi kabo bohok sajago bohok bo ek side phone fulibo ngai 24 tariko boti khaimani yagolo ang to 26 tarik angge 26 tariko agotola bag khaimani yagolo kahamkai borongni update dok bo asungnai malia karna ajago tongkha hangkai bisingo phone ni tower go mayang thango plus mane jogajog mane bichin nong thango ta ajagawa mane khobor rok asok daily khobor nai mayang tongo ngai mi akhai kahamkai kok salai mangkha wifi connection rok borok nakhana aroni phone no connect khlai kia ko ro sai mangkha me horo ngai kok khanai nai mani boni ama baboni kok je khana mani te ngai mane belai khai borok kostong tonga ajagawa tongai naita bithirok to je rinane ri tongo je sari tongo haifano o je rogi bokhai belai khano sirik jak mane phan ga sirik ka boi tongo banchilia ba tongmalia obahaikai obohongni jalano toita ngai bithiri bose hamli arobo ngai borok tamo sakha no Japan grasi tun tawo kisa nogon ma phailase nai mana himaya tamaya jede musa sakpano ong thanga hangkai abotai bo bejawa da no ongya abono tini bejene bisingte kisa clear khlai risino ang hangkai mabu hasangbo sai jong pheuga arabo daily se 20,000 room baraso nagrao ngatai bithi tongo tamo test khane hano ngab khati orang extra mare grao ngai हिसाब खाने माने बंगनि प्राय समय 30,000 बो थांगो समय 25,000 बो थांगो अब हाइटाइ को माने कोनो को रूम भाड़ा तो एकदम माने 20,000 तो तंगन तंगो दिल्ली न हंगाय मिया इमर्जेंसी हरनो आं बंगनि बागै टिकेट खलाय रेग्रा खा आमातो तो आगतलान फाइग्रा सितुन हनै कारण कोन खाना करिखा आसकै साजागोता मिया हर जे भिडियो कल खाइ जे जों যোগাযোগ খাইগা কক সানানি বাগৈ ফং হননি সানজানে সিমি সরঙ্গাও যেন মানে অগ হফং মায়ু তাই ক প্রায় 2টা 3টা 4টা রগস থু গা যে তং মানে অব হাইমাং আজাগা ওটা গায় 1-2 দিন তো जों অঙ্ক কয়েকদিন তো जों খবর নাই মালিয়া গাহাম গায় ও নেটওয়ার্ক নি বাগৈ গায় মিয়া খাই গাহাম খাই সাইমা লাইকা গায় লুকুরক তো মন খাইরক জাগৈ সুবাখা শুনে তিপ্রা সারক মানে যত পাল মিলক সুবা লাইখা যে পারি সকবরক সুবা লাইখা সুবা মানে বিসিংতৈ जोंबो साइटखा लुकुरक सुबा मन बिसिंतै तिनि क बम्बे वन नम्बरक ब ट्रिटमेंट नि बागै थांजाक अलरेडी दं बेंगलोर बो थालायगा बम्बे बो थालायगा आबन सिगां बो बम्बे थालायगा
borok no belekai paiflaya hambai naya pharo bono to hamni na bagano saito kha sini Lukurok to hingkai aboto to tini borok hongni flight o bongna ticket khlaide rikha aboto to phaigra siton honai tai kono buddhi sabnani moton kono korija khasungbo ba bini ama babu to korikhan korikha kam khaina khaya bini bemar no tei daily no ho pong sapong mat khulaya borok